Sa ilawom sa kahoy, ako na lang isa. Ang lugar nga ato, wala na ikahulugan pa. Ang imong pahiyom nga sa una akong kalipay, karon kung akong makita, murag kutsilyo sa dughan matag adlaw. Ang mga saad ni mo murag hangin lang. Gipasalig ka nga di ko biyaan, pero sayop di ay tanan. Nagpabiling ko sa lugar nga imong gibiyaan, samtang ikaw lahi na ang imong gigunitan. Ako naghulat, bisan kabalo nga wala na ka. Nang hinaot gihapon, bisan klaro nga di na ta. Ikaw ra gyud unta ang akong kalibutan, pero giun sa manimo pagguba sa tanan. Sa imong kamot dito ko nagtuong nga luwas ko, pero ikaw di ay ang hinungdan sa akong pagkahugno. Kung pwede palang ibalik ang kagahapon, ako gihapon ang mupili, bisan masakitan ko karon. Kay bisan giunsan nimo ko pagbiya, ikaw ra gihapon ang akong gihigugma, bisan wala na ka. Abi na ko forever, pero temporary ra di ay. Kita sa una murag perfect combination, karon ako na lang isa, broken situation. Gi-invest na ko tanan, walay reservation, pero imo lang giwala, murag walay value akong affection. Naapa ko'y memories nga di na ko malimtan, mga gabi nga ikaw ra akong gihuna-hunaan. Pero karon lain na ang imong kauban, samtang ako nag-anto sa kasakit nga walay katapusan. Giun sa man nimo pag-ingon nga love ko nimo, kung sayon ra kaayo parang nimo nga biyaan ko. Wala ko'y sala pero ako ang napilde sa dula sa gugma nga ikaw ang nag-cheat, di ay dire gibiyaan ra. Murag wala lang tanan ang mga sad nimo, nahimong bakak tanan sa imong gugma. Ako nagtuo og tinuod, pero karon klaro na ako ra di ay ang buwang nga nahigugma pag-ayo. So karon ako na lang ang mopadayon, maski bugat pa ang akong gibati sa dughan. Ikaw happy na, ako diri naguba, pero okay ra. Naanad na ako nga ako ra usa.